kita kedatangan laptop Lenovo IdeaPad Slim 3 Guest yang ingin upgrade RAM 8GB DDR4 3200 EMHz. Oke guys, kita langsung ngoprek. Pertama kita buka casingnya dahulu. Nah, terlihat ada satu slot SODIMM tambahan guys. Kita tinggal pasang RAM-nya guys, dan kemudian kita nyalakan. Kita cek ke Task Manager, kita lihat yang memori guys. Dan yap, sudah terdeteksi jadi 16GB dong. Nah, buat kalian nih yang mau upgrade SSD atau RAM, bisa banget datang aja ke Republik Komputer guys.